Uwezo College. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania na nĩna aini maitũ nthĩnĩ wa studio sitũ. Nĩmo ngũmathokya mambe kũkethya we mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, maũtavye mo nĩmo aũ na meka ata. Twambĩĩe va waku? Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Japheth Mwaniki, ũsu nĩ mwalimũ mũnene kana principal va Uwezo College ĩla yĩ Masakũ Town. Yes. Karibu sana. Asante. Twende kwa next. Ĩ, nakwa mũsyaĩĩsya nĩtawa Daniel Wachalo, kuma Uwezo College, ta deputy principal. Asante. Karibuni sana vaa Mũtongoi TV. Asante. Asante. Nthĩnĩ wa ũneenany'a witũ wa ũmũnthĩ, tũtavye mũsyaĩĩsya ĩũlũ wa vata wa kĩsomo kya Uwezo College, kĩla nĩ kĩsomo kya TVET. Nĩw'o. Kĩla ndiũkosea. Nĩw'o. Nĩkĩ asyaĩĩsya kana nĩkĩ mũsyai waĩlĩte ũsakũa Uwezo College? Nĩ kyaũ kĩmĩkĩte Uwezo College very unique from other TVET colleges, principal? Asante sana, Betty. Kĩndũ kya mbee nĩenda ũtavya mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi kana Uwezo College ti college ya kũvavatĩthya. Nĩ sukulu yĩna mĩsingi imara na tũimyambĩĩa, twamyambĩĩie vena kĩtumi kĩseo. Tũtagetiĩte mwanafunzi wĩthĩe amina masomo, nĩ mũndũ ũkwĩtethya kĩsionĩ. Kĩndũ kya mbee nĩ twa identify talent ya mwanafunzi, tũkamũsũvĩa o ũtee wa masomo, we mwanafunzi aĩlĩte aitethya na kĩndũ kĩva. Kĩndũ kya kelĩ, Uwezo College nĩ sukulu yĩna mavalũa onthe ma silikalĩ. Tũregulatĩtwe nĩ mũvea wa silikalĩ wĩtawa TVETA, na twĩna ma license onthe ma mĩtiani yitũ. Course sitũ syonthe, ithyĩ tũinenganae certificate internal. Nĩ kwĩtha wĩa witũ wa Uwezo College nĩ kũtrain. Na twamina kũtrain, KNEC, NITA, kwĩna KASNEB, na kwĩna mĩtiani mingĩ external kana national, nĩyo ĩexaminiaa. Uwezo College vala tũmĩsetiĩte, tũmĩsetiĩte vandũ ũkethĩa ĩ environment kana mandhari nĩmekwĩtĩkĩlya kĩsomo kũendeea. Kĩndũ kĩngĩ nĩtwĩthaa na syĩndũ syĩtawa career guidance, kana mwanafunzi ooka vaaya sukulu wethĩa we nĩwasakũie kosi, lakini kosi ĩsu asakũie nĩ kwĩw'a eew'aa ĩyĩtwa kĩndũ kĩna, kana yĩna nguma, nĩ kwĩtha ve mũthwii mũnene wĩ vaaya ũtũinĩ, wĩ mbesa mbingĩ, asya, "Eka nĩngeke kosi ĩsu." Nĩtwĩkaa kĩndũ kĩtawa career guidance, ũkethĩa nĩtwatetheesya mwanafunzi kũmanya, wamina ũsoma kosi ĩno, nũũendeea, na wamina sukulu, already nĩwamekie up your mind kana kĩsomo kĩĩ ngũsoma kĩkandethya ona ũtaamina sukulu. Nĩtwĩthaa na maũndũ maingĩ ma kĩ attachment. Mwanafunzi nĩtũmũtetheeasya amina sukulu, nũendaa attachment. Twambĩte ũthi kwa attachment. Yes. Kwasya kana nĩmũtetheeasya ĩũlũ wa career guidance. Yes. Mweteela amanyĩw'a ala mekũka mũkamekĩa career guidance, kana nĩmwĩthaa na, nĩ CSR kana ĩtawa ata? CSR kana Yes. Nĩmwendaa kũya ndũanĩ, ũkesethĩa nĩmwakomana na asyai na amanyĩw'a ala maminie ilasi sya form 4, kana ala makwenda kwĩka maũndũ ma ũtw'ĩku, vundi wa moko. Nĩw'o. Ũkesethĩa nĩwamagaidi, ketha mũndũ vai kĩndũ, ve mũndũ ũminaa na ũkesethĩa ona we one e blank. Nĩw'o. Nĩtwĩthaa na programs ii sya career guidance, na nĩtwendaa mbee twambe kũempower anafunzi me kũũya ndũanĩ, ona mataamina ũka sukulu. No wĩthĩe kwĩ amwe mavĩtie mekwenda ũthi campus. Asu ona nĩtũmagaidiaa free of charge. Ĩndĩ ala matũnengaa ĩvuso yĩĩ ya kũmagaidi, ta yu wiki ũũ nĩtũtembeete ndũanĩ mbingĩ mũno. Tũnaĩ ngalĩko sya Tala, ve ala me ngalĩko sya Matuu ĩyoo. Wasisya Mbooni nĩtũendete, Makueni yonthe nĩtũtembeete, Mũlolongo nĩtũũthi, nĩvo vatialĩte na Mwala. Ũũ nĩtwĩĩla Masii. Andũ maende, maofisa maitũ maende ground, makanengane career guidance before i syana syambe kũka, twambe kũitavya. Yes. Nĩ katĩ, nĩ course syĩva ila sinenganawa Uwezo College, Deputy Principal? Uwezo College twĩna courses mbingĩ, na ti divided into schools. School ya mbee yĩtawa School of ICT. Vau nĩvo tũsomethasya maũndũ ma technology. Na ya kelĩ nĩ business. All the business courses twĩnthaa nasyo. Kuma supply chain, human resource, sales and marketing, business management, isu syonthe syĩ under School of Business. Ya katatũ twĩna School of Electrical Engineering, vala ĩtĩnthaa na electrical engineering power option, kuma artisan nginya diploma. Ya kana twĩna School of Hospitality, vau nĩtwĩnthaa na food and beverage, twĩna catering and accommodation, twĩna baking technology, syonthe ilaĩte kwa, syĩnthaa vu kwa School of Hospitality. Na ya katano twĩna School of Social Work and Community Development. Vala vau nĩtũsomethasya maũndũ ma social work, social workers, ala mathũkũmaa kwa, mostly kwa ma NGOs. Ya thanthatũ twĩna, no, twĩna School of Building and Construction. Vala wĩthĩaa twĩna civil engineering, twĩna masonry, twĩna plumbing, isu syonthe syĩnthaa ku kwa School of Building Technology. Ya mũonza twĩna School of Cosmetology. Vala ĩsu nĩ maũndũ ma beauty na kũsukwa. Ta wasisya ta kũndũ ũsukĩtwe, nũnaendie wakomana na mũndũ aũsuka. Mũndũ ũsu enthaa, na ndwĩsa ũthi kwa mũndũ yeyote. Nĩ mũndũ wĩsĩ wĩna ũtũĩka. Ĩĩ, ũsu nĩ mũndũ ũsomeete maũndũ ma ũsuka. Ena ũtũĩka ũsu. Wasisya mbũa syaku, nũkwona nĩ mbĩkĩe nesa. Ĩsu yo tũmĩtaa beauty. Wasisya ũthyũ waku nũkwona nũmetameta, kũmaanisha nũĩsĩile vandũ wamba ĩkwo kaindo. Isu syonthe syĩ under School of Cosmetology. Twĩna School of Fashion Design, vala ũendaa ũkatumĩwa ngũa yaku nesa. Na nĩtũsomethasya andũ asu nĩ kenda makwate ũtũĩka wa ũthi matume, maũtumĩe ngũa. Kwĩna alũsi, nĩwonaa mũndũ nĩwendaa akathimwa suti, na mũndũ mũka ndathimwa gown. Gown. Na angĩ maithimwa itenge. Yu isu syonthe itumĩtwe na andũ mavĩtĩlĩte mokonĩ maitũ kwa sukulu ĩsu yĩtawa Fashion and Design. Ya kenda twĩna School of Accounting. Na School of Accounting ĩsu maũndũ onthe mandiliaa na mbesa. Nĩtĩsomethasya vu. Twĩna CPA, kana Certified Public Accountant, twĩna ATD, Accounting Technician Diploma, na twĩna Certificate in Accounting. Na ĩndĩ ya mũthya, twĩna course sya online ila tũsomethasya. Kenda mũndũ e vandũ ũkwatene na ew'a atesa ũvika Uwezo College physically, nĩtũmũarrangeaa ilasi sya online, akasoma vu online. Yeah. Thank you. Wĩelesya nĩwasya kana mwĩna school, mwĩna, nĩmũfundisya kuma artisan nginya diploma. Principal, labda ũ expound kuma nĩ aũ ala mailĩte kũsoma artisan, nĩ meva ala mailĩte kwĩka certificate, na nĩ meva ala mailĩte kwĩka diploma? Good. Mũndũ ũla wĩkaa level ya artisan nĩ mũndũ ũla maybe wakwatie grade ya D minus kũthee in KCSE, na twongele o group-nĩ ĩsu mũndũ ũla wavikie class 8 na eanĩlya masomo vau. Mũndũ ũsu nĩwe wambĩĩa na artisan. Artisan yendaa mwaka ũmwe. Wauma artisan ũendaa certificate. Na mũndũ ũla ũqualifyĩte kwĩka certificate course nĩ mũndũ ũla wakwatie D plain kana D plus in KCSE, kana mũndũ yu ũla wauma artisan yu ambata kwĩka certificate. Yes. Yu mũndũ ũla nake wĩkaa diploma direct nĩ mũndũ wakwatie C minus na kwambata KCSE, kana ĩndĩ akakomana na ala maumie certificate ma advance, maoka diploma. Yĩĩ. Thank you. Ve mũndũ ethukĩĩsya asya nĩmwatalany'a School of Cosmetology, Hospitality, ICT, School of Business na Accounts, na asya kana nĩ ngwenda kũka Uwezo College. Na ndesĩ atonya kũkĩla va, atonya kũka amũka ũnĩ okĩte, kana nĩmwĩthaa na intakes, ketha nĩ May intake, January intake, intake ĩndĩ ĩendee kana? Intake sitũ mwakanĩ syĩthaa syĩ itatũ. Twĩthaa na ya January, ĩthaa yĩ main. Nĩtwĩthaa na intake ya May, na twauma May nĩtwĩthaa na intake ĩngĩ ya September. Na twasya ũu ti kwasya mũndũ ũla we wakwatĩla fees mwei wa thanthatũ ndakoke. Ooka mwei wa thanthatũ wĩthĩaa intake yake nĩ ĩĩ yĩ ya May. Kwoou no oke tũkambĩĩa ũsoma. Nũndũ Kenya yonthe wĩthĩa ve mũndũ wĩthukĩĩsye kana ũtũsyaĩĩsye wĩ Kathonzweni, ve ũngĩ wĩ Mwingĩ, ve ũngĩ wĩ Ilovi, ve ũngĩ wĩ Kisumo, matũsyaĩĩsye. Andũ asu onthe ũseo wamo nĩ kwĩtha yu valavala syonthe sya Masakũ, syonthe syĩthĩanaa vaa stage kana bus station ya Masakũ. Yu aume popote vala ũkuma, eũka Masakũ town. Avika Masakũ town, ithyĩ twaasyaa twĩ Masakũ town nĩkwĩtha kuma ĩ bus station ya Masakũ kũka vau twĩthaa no ndatĩka ta ilĩ ketha nũtwaĩte ngalĩ. Kana ketha kwa bahati o nzeo, nĩwethĩa nona kamota vau kakakũlya ĩ, nĩenda ũndwae Uwezo College, no ndatĩka ĩmwe. Ketha no kũtembea na kũu, nũndũ o aingĩ maitũ twĩ o vijana, no tũsembesembe tũkesĩla twĩtheea na lelũ ũũ wa Wote. Twaenda na lelũ wa Wote nĩtũkwĩthĩa vandũ ve junction ya kũlika na AIC Bomani. Nĩ kana ũmanye junction ĩsu yĩva, ũũka wĩthĩane, wĩamba ũvĩta Machakos Level 5 sivitalĩ. Ũthee wĩthĩe Doctors Plaza o nyũmba ndaasanga kidogo, na kũng'ethanĩsya nayo nĩ German Medical Center. Yu vau nĩvo ũkwĩthĩa ĩ junction. Lika nayo kw'okonĩ kwa aũme. Wĩthĩa walika kalelũ kau, wĩthĩa ũtwene vaaya mũthya Uwezo College. Nũndũ Uwezo College nĩ nyũmba ndaasa mũno, na nĩtũmĩbrandiĩte. Ũkethĩa ketha ve andũ maumĩte ngalĩko kĩvathũkany'o, nĩmatwona twĩ vaasa na ĩndĩ meelekela ngalĩko ĩsu, o vaaya industrial area ya Masakũ. Yes. Mwasya Uwezo College nĩvĩtũkĩthĩtw'e nĩ mĩvĩa yonthe ya kĩsomo, TVETA, Correct. CDACC. Na ve andũ masya, nye nĩw'a ndĩkie ũthi ũsomea kĩmanyĩsyo kĩĩ, nĩwĩte kĩvingũiwe oyu. Yo Uwezo yambĩĩe ndĩ, Deputy Principal? Kwa oyu, no nasye kana Uwezo twĩ na myaka ta 12 under operation. Na vai mũndũ o na wĩva ũtonya kwasya kana ithyĩ no tũvingwe. Nũndũ kĩndũ kya mbee kĩla kĩtumaa ma colleges mavingwa nĩ mata complaĩte na Ministry of Education. Na ithyĩ under the TVETA, nĩtwĩthaa tũcomplaĩte. Course syonthe ila tũũsomethya vu syonthe, nĩtũcomplaĩte, nĩ twĩ na mavalũa ma kũisomethya. Kĩndũ kĩngĩ, ithyĩ tũinenganae internal certificate. Ĩla wĩw'aa certificate ya Uwezo College, vayĩ ĩmwe. Nũndũ, according to mũvea wa TVETA, tũyaĩlĩte kũnengana. Twaĩlĩte ũnengana, twaĩlĩte ũnengana kĩsomo, lakini tũyĩntha na examination bodies. Vala twĩ na examination body ya KNEC, ya NITA, ya TVET CDACC, ya ICM, na KASNEB nũndũ wa accounting. Ĩĩ. Kwondũ mwĩthukĩĩsya vala wĩ ndakakĩe. Nũndũ kwa oyu twĩ na syana mbee wa 500. Na twĩ na syana mbee wa 500, ndwĩsasya syana isu syĩ vu syeteele o tũvingwe. Nĩw'o. Ĩĩ. Principal, nĩwasya kana ketha ve andũ mamwĩloele kuma Ilovi, kuma Kisumo, kuma Mombasa, mevo nĩmeloele, nĩmekwenda kũka Uwezo na mekũlya, nooka Uwezo ngakomaa va? Uwezo College nĩthĩawa na accommodation? Uwezo College tũyĩthaa na accommodation. Nĩenda ũ clarify kĩndũ kĩu nesa vyũ. Tũyĩthaa na accommodation. Nĩkwĩtha ĩna any business enterprise, ndwĩsa kwĩtha na hoteli. Ũketha nũiw'o ũkwete nini mawĩa ma ũnengane security. Now'o ũkwĩka ũna na ũna, now'o ũta serious. Aye. Tũmĩvangĩte ũkethĩa na county government ya Masakũ no ĩtũtethetye. Biashara yitũ nĩmatũalawĩte tũka partner na hostels, business people ila syĩ vaa nza. Ũkethĩa mo nĩmeũtũ provide na accommodation facilities sya syana sitũ, na ithyĩ tũimanenga anafunzi. Na tũyũka ũkethĩa nĩtweekĩa agreement na business partners asu ma hostels, tũkaenda into an MOU kana agreement. Tũkaenda tũkasisya ĩ situation ya hostel ii syĩilyĩ ata? Safety ya hostel yĩilyĩ ata? Vena kĩw'ũ, vena itanda, vena stima. Anafunzi maitũ mooka ũkoma vaa kana mooka kwĩkala vaa, makesĩlaa mathĩnanĩ meva? Andũ asu makamba address issues isu syonthe before tũmaetee syana. So, despite kwĩtha ithyĩ tũte na hostel, nĩtũpartnĩte na andũ mena hostels, vala ithyĩ tũtwaa syana sitũ syonthe. Kwoou mũsyai wĩ vaaye ũkwasya nũkwenda kũete mwana sukulu, amũetee, nĩtũũ facilitate ũndũ mwana ũkakomaa kwĩsĩla hostels isu. Yes. Asante. Nĩwĩsĩ hali oyu nĩ nthũku, ngalama ya mĩkalĩle yĩ ĩũlũ vyũ, na ve mũsyĩ ũkũkũlya, neete bursary nĩmũkwosa? Bursary twambĩĩie ũsyĩtĩkĩla myaka yĩ navu ĩtina mingĩ mũno. Ĩĩ, kwoou ketha we ena bursary, yĩthe nĩ ya county, yĩthe nĩ ya CDF, kwĩ andũ meyumasya mo mbene o takwa ngasya ĩ, mwaka ũũ eka nĩsomethye o syana ilĩ, ngamaandĩkĩa o cheki vandũ. Isu syonthe itwĩtĩkĩlaa. Ĩĩ. So mũsyai, etha wĩvo mũsyĩ, na wĩw'a ũvinĩĩwe nĩ ngalama ya mĩkalĩle, ũkũlye kana Uwezo College nĩmosaa bursaries. Ete bursary Uwezo College nĩ kana kana kaku kavikĩe na ũsoma, ndũkakaie vu mũsyĩ nĩkwĩthĩwa aĩ ndwĩ na ũkwati, na kana visi wa wĩ ĩũlũ aiee, visi woo nĩwĩanĩie ũkwati kwaku kana nĩwanĩie mũvuko waku, na no ũkaneena na principal eva, mũkew'a na ũndũ mwana ũtonya ũsoma. Kabisa. Nĩtwĩtĩkĩlanaa twasya asyai onthe mayĩanana. Nĩw'o. Kwĩ ala mokaa makaĩva fees wa mwaka mũima kana wa myaka ĩlĩ. Asu no tũmetĩkĩlaa. Ũngĩ akoka na fees wa nusu akatwĩa, "Ĩ, mwambĩtĩkĩlye ĩ mwana ũũ wakwa ĩ, nĩngi." Nĩtũandĩkanaa nake nũndũ ithyĩ tũyendaa kũneena ngewa ya fees na mwanafunzi. Twendaa twĩ deal ngewa ya fees, tũkadeal na mũsyai ewe. Nũndũ wĩa wa mwanafunzi wa ũsoma. Yes. Amanyĩw'a aingĩ mendaa ũlika nthĩnĩ wa course ila syĩ katika job market. Na maikũlya, namina sukulu, nĩmũũnĩ connect na attachment, nĩmũũmanthĩa vandũ, ketha nĩ mũndũ ũsomee cosmetology, nĩmũũmanthĩa o vandũ ka beauty parlour kana o vandũ nĩendee nĩongelange ũtũĩka wakwa wa ũsuka kana wa kwĩka makeup. Kethĩwa nĩ maũndũ ma garment making kana fashion and design, nĩmũũmanthĩa vandũ va kambuni ya ũtuma. Nĩwĩsĩ vu, nĩwĩsĩ mũndũ athi attachment, nũwesa uma wĩa. Yes. So do you do, nĩmũnenganae, nĩmũmanthĩaa amanyĩw'a menyu attachments? Attachment, yu vau nĩvo tũtwĩe nũndũ ĩ, ithyĩ mwene twĩ na ovisi wa attachment. Nĩtwĩthaa na attachment liaison officer, ũla wĩthaa aishughulika nawe daily. Ethaa ground. Aendee kũmanthĩa syana attachment. Na attachment ii wamanthĩa syana, twenda facilities ila level ya Uwezo ĩvikĩĩte. Tũyendaa kũtwaa kana attachment ũkethĩa no vandũ. No vandũ ũkasisya ũu ũkona no vandũ vavingũiwe yo. Aye, tũmatwaa kũndũ established. Nĩtwĩthaa na ovisi wa mũthemba ũsu. Woka graduation kwitũ, andũ nĩmaseng'aa mbona tũona makambuni maingĩ mokĩte kũu, mokĩte Uwezo College. Nĩkĩ? Methaa maetete syana ila syĩ attachment kwoo. Nũndũ nĩmendaa kũka ũmanya ĩ, kwani kĩmanyĩsyo kĩĩ nĩmwaete syana twasye ta itatũ kambuninĩ yakwa ĩ, syana ii ona syĩthũkũma mbee wa ma employees. Na ũyĩthĩa yu mokĩte moke kũ ascertain, kwani syana ii isomee va? Na tũĩkĩa mkataba kwanza twĩ o namo. Makatwĩa every term. Syana syamina kana ii sya graduate, tũnengei syana siana ũndũ mũna. Mahoteli maingĩ vaa Masakũ na Ilovi mausĩe syana sitũ. Makambuni maingĩ ma in manufacturing sector mausĩe syana sitũ. Nĩkĩ? Alimũ maitũ, o ũndũ nĩĩ nĩnaweta tũyambĩĩa, nĩ alimũ avĩvĩthye. Tũyosaa mũndũ atembeele o vaa mombonĩ nini, aĩ nĩkwĩtha nĩtweew'a aineena Kĩsũngũ. Nĩkũsomethya. Aiee. Twambaa kũsisya mathangũ ma mwalimũ tũkethĩa ũũ kweli, ũũ no avote wĩa. Twamina ũmũthoima, kĩndũ kĩĩ ũkũnenge mwana nĩ kĩndũ kĩũmũtethya. Kwoou mũsyai ayĩete kana, ethe e assured 100% kana kau attachment keanene na kala kakwatie. Na ĩndĩ wĩa, nũndũ mawĩa maingĩ maumanaa na attachment, ethe e assured akakwata. Mr. Deputy Principal, wasisya nthĩnĩ wa sukulu yenyu, nĩ department yĩva, kana nĩ faculty yĩva ũkwona yusũĩe amanyĩw'a aingĩ, ũkwona yĩna demand mũno? Kĩndũ kya mbee, o tondũ wasya, syana nĩsyambaa ũsisya na tũiingaide according to job market. Na wasisya mahoteli nĩ maingĩ, ma five star hotels nĩ mbingĩ mũno. Na yu tũkĩte ũkethĩa nĩ ta guide students maitũ maikose course meũka masi, wĩthĩe meũstruggle mũno maikwata wĩa. Nũndũ course ta ĩsu ya hospitality, eka nasye catering, nũndũ andũ aingĩ wasya hospitality nĩo me put ngalĩko ya sivitalĩ. Lakini eka nasye catering, vala tũsomethasya food and beverage na catering and accommodation. Wasisya department ĩsu yĩnthaa syana mbingĩ. Nũndũ nayo, according to job market, yĩna market. Wooka ngalĩko ya cosmetology, onavo nĩwĩthĩa onayo yĩna syana. Nũndũ ti lazima ume vu ũi ũkaandĩkwe. No wĩyĩandĩke. Waisya electrical engineering, onayo yĩna syana. In short, nĩenda kwasya kana technical courses nĩsyo wĩthĩaa syĩna syana mbingĩ. Nũndũ course ĩsu ti lazima mũndũ aume ai akamanthe wĩa wa ovisi. Mũndũ ũsu no aume, akai akevingũĩa wĩa wake, na ndatũmĩa moko make kũthũkũma wĩa ũsu. Waisya plumbing. Plumbing nĩ course ĩngĩ yĩna syana mbingĩ nũndũ building and construction iikaathela kũũ Kenya. Kĩla mũthenya wĩĩthĩa o ngolova yambĩĩe kwakwa, na yĩnthee yenda andũ ma kũmyaka. Na tene, tene wasiasya ũkona yu ta vala numĩte, vundi esĩkĩe o vundi ũmwe. Na kenda nũenda kwakĩwa, weteela akamina vala wĩ. Na no ũtonya eteela myei ta 3. Lakini yu andũ nĩmasomie, nĩmeũtũmĩa moko moo. Ũkeethĩa ti lazima weteele mũndũ ũla wĩsĩ. No ũthi ũkaisya ũkona ũũ nũsomee wĩoo, eka nĩmũnenge. Ndwema kweteela. Ĩĩ, nĩkyo kĩtumi ngwasya technical courses nĩsyo syĩ na syana mbingĩ matukũnĩ kwĩ business courses. Nũndũ asyo business courses wĩthĩa maovisi nĩmaninĩvie mũno kwĩ mawĩa angĩ ma kũtũmĩa moko. Principal, amanyĩw'a aingĩ mendaa mamina ũsoma, ũkesethĩa no mena evidence. Kasya aĩ nasomie, wakũna visa wĩkĩte gown, wĩ graduate, wĩsethĩa wĩa mũndũ wasomie no mwone thĩnĩ nyo naĩ Uwezo, nĩna graduate visa nĩ na certificate nĩ nĩnanengwa. Uwezo College nĩkaa graduation? Nĩtwĩthaa na graduation annually mweinĩ wa October. Ta oyu tũendee na kwĩyũmbanĩsya graduation ya mwaka ũũ, andũ ala manaminĩte class kya last year, twĩthaa nayo. Ĩĩ. Na nĩtũmakũnaa visa na tũkekĩa kũu mĩtandaonĩ, o vamwe na kĩla graduand, nĩtũmũnengaa ĩla graduation booklet. Ũkethĩa we ũkenũka nayo, ũkasiasye, wesa kwĩka family, wesa ũkũa mũno, ũkasya nyie naĩ Uwezo College, na ĩsyĩtwa yakwa nĩ yĩĩ, na kĩla nakwatie nĩkyo kĩĩ. Yes. Nĩona motto yenyu yasĩtye Uwezo College Beyond Training. Correct. Beyond training, ĩno nĩ ĩmaanisha, what's the meaning of beyond training? Kĩmanyĩsyo kĩĩ kya Uwezo College, kĩndũ kya mbee, kana the key idea, nĩ kũnengane skill. Ĩsu nĩ training. Ketha wĩenda kwĩka catering, nĩtwaũnenge training. Lakini yo beyond ĩ training ĩĩ ya catering, twaũnenge kĩngĩ kyaũ? Nĩtũinuaa talent yaku. Ketha wĩ mwimbaji, ketha we nĩwĩsĩ ũthaũka guitar, ketha we nĩwĩsĩ ũthaũka keyboard, ketha we nĩ wa masembo, ketha we ũthaũkaa mũvĩla, kana mathaũ onthe ma kĩla mũthemba, kana yaku nĩ content creation, nĩtũũnengae platform. Ũkethĩa yo beyond ĩ training ĩĩ twaũnenga, nĩtwakwongela kĩndũ kĩtonya ũkũtetheesya maishanĩ maku. Yes. Asyai aingĩ vaya mĩsyĩnĩ, ũkĩlesya waweta ĩũlũ wa imanyĩsyo sya kĩũvundi, kana o amanyĩw'a mo ene, wĩsĩthĩa maikwenda. Maikwetye moona yu kũsoma nĩ kũla mũndũ wathi university. Moona mataendete university maisoma. Nĩ myth yĩva ĩ katĩ ka asyai na amanyĩw'a ila ũkwenda kũmaumya ilĩkonĩ syoo na kũmekĩa kana imanyĩsyo sya TVET kana imanyĩsyo sya kĩũvundi nĩ sya vata? Nĩ myth yĩva ĩsu ũkwenda ũmaumya na kwĩkĩa another thing in their mind? Weka nesa wa ngũlyo ũu nũndũ ona ũkai ĩtunĩ. Ĩkũlyo yĩu ndyaakũlw'a vandũ vangĩ. Na nĩtwĩthaa na myth na misconception kana mwanafunzi woona amina ũkwata grade nthũku, twasya C minus and below, yaani mwanafunzi ũsu yu ndatethya. Na myth ĩsu nĩ nthũku mũno nũndũ nĩenda ngũnenge example. Ve governor very powerful, na we nũthyũmũĩe wĩa, lakini oyu nĩ CS in a different field. Twĩw'aa governor ũsu ti mũsomu, ti mũsomu. Na anatongoesya one of the biggest cities Kenya. Na nĩno wetu nĩ ta wa guess ũũ, nau, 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 nau. Ona ti ũmwe kwanza na ingĩ. Governor ũsu ena grade ĩsu wakwatie nthũku. Oyu nũendee na ũsoma masters. Nthĩ ĩno twĩkalaa ĩitambũaa mũndũ kwĩtha aĩ nĩwakwatie grade nini. Ĩtambũaa we mwene weeyosie ata na grade ĩsu yaku wakwatie. Na ndiũtavya ĩngĩ kana grade ii twonaa ta nthũku, aĩ grade isu nosyo nzeo. Nũndũ mawĩa oyu nĩmaekie kũ concentrate na wamina masomo, ũi ũkekale ovisinĩ. Wĩkala ovisinĩ ũitangaasĩ o. Ndũke ũtũtavye we nũsomete, nũtonya kwĩka kĩndũ fulani. Ona wĩthĩa andũ aingĩ nĩmasomie, nĩ matakitalĩ, lakini oyu mũthenya wa ũmũnthĩ maĩsaa content creation. Kana kau keka ndwaa ka empower in this line, no kwĩtha yu katũaa keteelaa wĩa kũandĩkwa ĩ silikalĩ. Nao kũandĩkwa ĩ silikalĩ twasyo mawĩa fulani ndeweta, waĩlĩte kweteela myaka 15. Myaka ĩsu 15 wĩya kĩ na wĩĩkala va? Nĩtwendaa tũka empower mwanafunzi, ona matukũ aa tũkekwasya, ndũkamini kosi ĩmwe yĩ yoka, aĩ wokĩla na kosi o ĩmwe mũtĩnga mpaka mwiso, ũkasye kosi ĩsu nĩyo ĩkakũtethya. Aye, endeea na kwongela masomo. Ketha wĩka kosi ya catering, ongela o kakosi kangĩ, wongele o ka, ona etha nĩ event management, ona etha nĩ kosi ĩngĩ ya baking technology, ongela o kakosi kangĩ ka kena innovation idea ta programming. Kosi isu ũtonya kwĩthĩa, maybe kosi ĩla wĩkĩte valũa waku waĩtye nĩnasomeie kĩna, lakini nĩũkwata wĩa wa kakosi kau ũnongelile. Kwoou nĩtwendaa mwanafunzi ooka vaya Uwezo College tũkamũpanũa kĩlĩko, ũkethĩa ndũũsũanĩa na laini ũmwe, nũndũ nthĩ yĩikwenda mũndũ ũfixiĩte kĩlĩko vandũ vamwe. Yĩenda wĩthĩe kĩlĩko kyaku nĩ broad. Vaumĩla kawĩa kaa nĩwathũkũma. Vaumĩla ũngĩ nĩwathũkũma. Yes. Deputy Principal, nĩsĩ kana nũkwongela kĩndũ vau kwa myths and misconceptions. No nasye kana ona wasisya matukũnĩ, employers aingĩ nĩmeũsisya mũndũ wĩkĩte sana sana the TVET courses. Na auma kwa TVET akai kwa kwĩka degree kana akai university. Nũndũ naweta ũu nĩkĩ? Nũndũ wĩthĩa university yĩnthaa yĩ more theoretical. Lakini technical colleges nĩ more of practical. Wathi vaa kwa mindo Kenya Power. Kenda ve mũndũ ũkwendeka mũno nĩ mũndũ umĩte kwa TVET. Nũndũ mũndũ ũsu ena practical knowledge. Lakini mũndũ wĩkĩte degree ena theoretical knowledge, kũndũ ndesa kũconnect, yani e connect wire theoretically. Na no aconnect, akaconnect naĩ. Lakini mũndũ ũngĩ ũmĩkĩte practically, ũsu e connect nesa. Na kĩndũ kĩngĩ ndonya kwasya nĩ kana ona syana syaasya kana syĩenda ũthi university, wĩna grade o ĩsu wĩ nayo, no ume vu kwa artisan, ũkesa ũvike university. Ĩĩ. O artisan ĩtw'ĩka no ta bridge, ĩĩ, yambata diploma, degree, ĩĩ, wĩsa ũvika ona masters. Ona masters, ona PhD. Ĩĩ. So, ethĩwa wĩ vu mũsyĩ nĩwakwatie grade ĩ nthĩ vyũ na nĩwenda kwambĩĩsya masomo maku, Uwezo College nĩkũnengete mwanya wa kwambĩĩsya vaya nthĩ vyũ. Kwambĩĩsya vu nthĩ kuma artisan, wambate nginya wĩsa ũtw'ĩka kĩla wendaa. Na kĩngĩ ũseo wa Uwezo College nĩ kana ĩndĩ nĩ makũnenga ũtw'ĩka wa moko, vaa wĩngũ kya vata wa kwetela wĩse kũandĩkwa. Ũtw'ĩka wa moko no ũ create job for others, kana no, ethe nĩwavingũa saluni yaku we mwene, nĩwanengwa ũtw'ĩka wa ũsuka, nĩwamanya ũsuka Uwezo College. Wĩvingũa saluni yaku, nĩwa create wĩa kwa andũ ala angĩ. So, ndweteelaa kana Uwezo College makũnenga ũtw'ĩka ũte wa kũkweteelya wĩse kũmantha mawĩa maovisinĩ me kĩvathũkany'o. Na ĩndĩ wavika Uwezo College nĩmaũnengaa ĩvuso. Principal we vaa nĩwaweta kana nĩmethukĩĩsyaa asyai, makakwĩthukĩĩsya ũkeva ovisi o kavola kavola, kana mũkew'a na ũndũ mwana waku ũtonya ũsoma, nĩmosaa bursary, nĩmamanthĩaa mani wa attachment. So, vaingwa vata wa kwĩw'a wia ũyĩete mwana waku Uwezo College. Twambĩte ũmina, ndĩsĩ wĩna ndeto syĩva sya mũthya kwa mũsyaĩĩsya witũ wa Mũtongoi TV, Mister Principal? Nĩendaa kũmathĩĩa vala Uwezo College yĩ. Mamina ũvika Masakũ Town, tũkwatĩkana kũndũ kũtatũ vaa Masakũ Town. Ya mbee nĩ vau industrial area, nĩvo ũ sukulu ũĩ. Lakini ketha wĩna haraka mbingĩ, maybe wenda kũ access school ũsu within the shortest possible time, paya mataanĩ kana paa ve junction ya kuma Ilovi kũlika Masakũ, vau vethaa na traffic light. Ve ovisi wa revenue wĩ vau. Na ve na ka recreational facility kana o vala andũ mathyũmũaa. Twĩ na tendi yitũ vau. No ũmĩ access ũkakũlya course ila twĩthaa nasyo, na ũkaeleanjwa mbeange. Kana ĩndĩ mũndũ ũla umĩte ngalĩko ĩĩ ya Tala Kangundo, wooka ũthengeea vaa Masakũ Town, ve mũkaawa wĩtawa Machakos Golf Club. Vau opposite nĩtũvingũĩte bado ovisi ũngĩ. Na nĩvo twĩthaa na graduation square yitũ ya Uwezo College. Kwoou asyai onthe na anafunzi, karibuni sana Uwezo College. Deputy Principal, ũkanengana namba, kĩndũ kĩ kĩndũ kya vata mũno. Ĩĩ, nakwa nĩendaa kwasya, maema ũtũkwatya. Kenda mũndũ e vaasa na nũkwenda ũtũkwatya, no atũkwatye through namba ya 0724 322, no, 0724 5, nĩkũla. Ĩ namba nĩ 0724 390 na 322. 322. Yes. Nĩ mũvea. Kana no makũtũkwatye through Facebook page yitũ ya Uwezo College. Na no mathi mĩtandaonĩ yitũ kwa www.uwezocollege.ac.ke. So kethĩwa wĩ vaasa na nũenda ũvikĩe Uwezo College, namba nĩsyo isu sya simũ wavikĩa na ũnengelelya ũmakũnĩe simũ kana ũthokee mĩtandao yoo ya website kana mĩtandao ya Facebook, nũvikĩe na ũmakwate. Na wĩmanya kana mĩtandaonĩ ya Facebook ve pseudo accounts, no wĩthĩe Uwezo mbingĩ. So ĩtha wĩ makini wĩkĩĩthye kana nĩwamakwatĩa kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Nĩ mũvea nũndũ wa kũneenany'a na asyaĩĩsya ma Mũtongoi TV na kũmatavya vata wa kĩsomo kya Uwezo College, kĩsomo kya TVET kĩla kĩũnenga ũtũĩka wa moko, ũtũĩka we mwene, ũtonya ũthi kwĩyandĩka ũtekweteela wĩse kũandĩkwa, ũtũĩka wa mbesa syĩ vakuvĩ, ũtũĩka wa mbesa ũtonya kwĩkwatĩa vakuvĩ vate kya kũng'ang'ana. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania, nĩ mũvea nũndũ wa kũkwatĩana naitũ, nyie nĩkwendea mũthenya wa kwaĩla.